bujana tar bagi nei. Nijor monor sobab, lub guri dele hi oi, hingse guri dele hi oi, jeda dele hi oi, mole hi oi, ar muo oggen guri dele mole hi oi, jeda dele hi oi, ei siyeni bekkani te dole dale bujje, te sinittun hadi utti suk santi nirapotta hi oile oi, siyeniyo bekkani hoi pare, se karone olode Buddho ei bujje dhormo. Ta tumi so, ek lombor poranbola suk ba nirapotta loi judi theda sode oi, tahole tomattun sil sikke gora poribo. Sil sikke sara tumi bibhinno danor punyo loi judi monusyo jibono judi tumi lab goro, bobissotedi ogor dhoni oba, majon oba, hintu tomar osuk bisuk no poribo, jel hadana, morattun ogale moro, itto hudo ogale moro, tomar siyan no poribo. Sekke agile ikke he obal bacche bacche ducche togine toge suk pa no jebo. Aro to hissu no goillu, upohar bade manjore upohar no goillu, amar eto dukko dosa uttun ejer. Bangi hoi no pacche dukko dosa hi karone ama idu ejer, sekke toginne ar suk pa no jebo. Tar karon silor obab. Te sil no palai, sil sikke no gore, bhabona sikke hoda ba hi. Sei karone te je hono jagat gele silor obabe ei ekkena punyo loi manob kule ele te santi no pebo, ar tijjok kule geleyo tahole tarao santi no peba. Senotte dhormo totto ba Tripitok sastrot joli joli age, bodhisotto jormo jormantore te sil pala hine te tijjok prani eleyo te sugi, tijjok prani eleyo begottun bej gyane buddhiye nana prohar kusole a nana prohar poranbolar bhasagani te buji jaiyo. Te holeyo onyo praniye poranbolar bhasagani bujon, te bujo buji oi. Tar karon tar sil guno nei gurinei te silore te rokka gore. Te senotte tumi mile morot obosta do degor, hub harap ei songsaror obosta, haror mon manosik gom nei. Ei gom nei mon manosik, te iyan hojje herengal gurinei, ar dukkan gurinei, bebsa banijjo gurinei, lega pora sigi, sagori ne guri, sagori gurinei guri, ar nana purbar iyeganore je jittur age, jibbat gurinei sajele, habore suguri, olongkar loi, rong sore sore judi sajeleyo, ei somosto dugottun otite rokka no obo, bortomane rokka nei, bobissoteyo aja nei, jiyanottun suk santi pebatte. Te se karone tumi monor moddhe tumi sajo, monanore mile morot rong sore dibar chesta goro, monanore duk dukkiya gurinei tumi gade dibar chesta goro. Hiloi gadibo? Ekmatro kormobolor proti bicches, otite ami elong, bari duk peyei, bortomane agi, dugor ses nei, bobissotediyo dehogan puji goli gele mon chitto boi je hono jagatte aro deho te dharon goribo, deho loi toyar obo. Ei aro dukko sei loge loge ei jebogoi. Sei karone olode tumi silor pani loi, tumi ottantitir pani loi, tumi chittobore tumi poriskar goro, chittobore, mono chittobore suddho santo gori parone tumi chesta goro. Sil sara ei prithibi bukur moddhe hono santi iyen tumi no peba. Lokigot kichu santi utpotti oleyo sil sara, tahole ar olode siro dukkottun mukti ete oi no paribo. Joto puruar Sommok Sombuddho ba nari puruj ja hissu mukto oi jeyondoi ekmatro sil sikkha golle gurinei. Ei sil sikkha gurinei guri tara ekmatro sil sikkha, sil jekke poripuron obo, ar huleyo tara sil jekke bongo no guribe, te tara hi guri dibakkoi? Senor moddhe tara olode sorasori ei somadhi utpotti oinei oi tara nijore nije, nijor monor sobab tara bekkani bujinei banney eni duk paide monor sobab, monor bab, monor dharona, sinire ucched gurinei guri tara opujor banney mon chittottun ajur oinei pujor loi tara than. Pujor loi thakke thakke jekke tara hotat gurinei monanot, jemon ei pillar bo bidire, hammo bidire rod age, cement age, dega no jai. Thik sannye guriyo tar mono bidire je kujol kormo, manob dhormo rokka guri pare para. Te se robaittu ei je jonmo piriye buro moron dugottun te je rokka pebo, pei pare, pai para, je punyo joma oye, pillar bo jemon uguredi birbijje, bidire rod, cement, balu age, sini no dege. Ei tahole hamakkai age thayo, te no debo tar ontoror moddhe majjeo no deba, te o tar no hebo, tar pujor bottoman olo. Te eri thakke thakke jekke te ei moron dukko, te do obhiggota lab gocche, te hintu ei jormo dukkun upolobdhi guri no pare. Jormo dukkun jekke upolobdhi guri paribo, onitto hare hoi, utpotti ole dhongso oi, te dukko hare hoi, utpotti ole hono santi nei, tare hoide dukko. Onatto hare hoi, onatto olode je ham goribar mone hoi, se haman guri no pai, je ham goribar mone no hoi, se haman baddhota harone gora pore, biporit dorson. Ei biporit dorsonore hoide onatto hoi. Se karone olode onitto, dukko, onatto buji palle no lage Tripitok sastro goda porana, no lage MA pass, no lage dhon dolot, no lage ei je hono ekkan man sorman. Te sudu onitto sobab, dukko sobab, onatto tokka buji palle, tahole ta okujolottuno ajer, kusolottuno ajer oine, te jormo pire buro moron dugottun te olode rokka pebo. Tare hoide orohot. Orthat orohot kare hoi? Porihotta. Jormore te nirod gorede. Jormore nirod gorile hono duge tare lab no hebo. Ei jormo pire buro moron dugottun, seran dugottun te ajer obo. Tare hoide orihot. Ei je orihot, je hotta guri no paribo, nijor ontoror moddhe. Onyo onyore hotta noi, mare felana noi, nijor ontoror moddhe lubore mare fela poribo, hingsere mare fela poribo, muho oggenore mare felele, ei tare hoide orohot, orihot hoide, orthat bhobo songsarottun te ajer oi jiyegoi, dugottun. Te senotte tumi mile morot tumi upai nei, hine haror upai nei. Te koti koti tengar giri oye, aro hono santi nei. Te rejjor giri oye, ekkan hoda loi rejjogan. Mone hole te bekkunore hani pare, mone hole bekkunore ado dali diye baji di pare, puji raji guri pare. Sei rajyor prodhan, je hono raja, tarao hono santi nei oye. Hitte bile santi nei oye, honna dukko de, Buddho bhasai, ar ama guru bhante, Bono Bhante dorsone, Buddho dorson ba Buddho bhasha, ama guru Bono Bhante dorson ba tar bhasai, hi ejette ekmatro olode obidyai hosto der. Obidye loi, tele, tattun luk debo, hingse debo, oggen debo, jotai labe, sontusti oi no paribo, poran bolar proti, poran bolare ta toledi ragebar te chesta guribo. Tar soman soman obatte te no dibo, ar tara hoide obidyar ham. Te tattun uguredi obatte te no dibo, tar soman soman no odo noi. Bekkun ta sagor oda, gabur sagor guri heda, te hi golle, hodra mada longeda, te jogar parile, hodra bekkun hade hotta. Te saide siyan, siyan hoide obidyar sobab. Te ei je obidye bekkunore dukko de, hosto de. Edi manuj muk mare fela, muni noi de hamani gora bade de, noi de hamani gora bade dinedi, te siyanor moddhe lak pabi oine maramari, mare fela feli, kul padi, kul padi dedi, gora bade de. Ini honna obidya. Jar ontorot obidya thai, tahole te obossoi te siyanor moddhe ei hamakkai te je hono ekkan durghotona te ghode pare. Jemon jador mobile thai, jador calculator thai, tara mui to ijeb no goron. 3 huri yo hodok, bile he tiya, siyan tara ijeb no guribe. Bile 2 huri 5 tiya hodok, bile 45 tiya. Bile 2.5 huri 6 tiya hodok, bole 2.5 huri 6 tiya, 56 tiya, ba 56 tiya. Te ei sanye gurinei mui to te ijeb no hobo, calculator agede tattun, calculator sigibo te. Ei todrup aro calculator agede ta hodok. Hamakkai calculator sigibo, mui to ijeb no guribo. Ei sanye obidya tar ontorot thebo, mare je noi te sen guribo. Mare je hoi te sen guribo, te hintu mui to ijeb gotto noi. Mui to ijeb hi? Calculator sibe no pore, nana puror degree, net gada no pore, hobor sa no pore, e nijor calculator-an, je sibi janibo, nari no lagibo, purush no lagibo, sikkito, osikkito, oti dukke manjor pua no lagibo, tattun bhobo songsarot Manob hule ole tar oi manobor suk ala jala jala bor guri thebo, tai noi? Manosik suge suge thebo, hono manchi tare hi benga sugere ni seleyo, tare huti guri no paribe ar. Tare suge par seleyo, tare sugele than no heba. Ar hok geleyo, tare hokko tahiye no lagi no paribe ar. Tar karon, tattun ekmatro hidi, tar hitte loi alu dubu dubu guri age, tar nijor calculator sibe jane. Calculator otto monanot, ei sibette te mona, ta monan hondokke age. Ei te ei bode di gele, ei bile calculator sibile bili, hattun gacchun bejile duk hobe, gorugun bejile duk hobe, sagolun bejile duk hobe, ta bile mui bejile duk hobe, side gore calculator loi. Te mono calculator jekke sibibo te, te hotte mui judi luppoi thang, tahole mui hi pheredo ule de. Ihokale hoirani o, bobissot jibonot judi je uno dekkena punyo loi, nidukkubo punyo loi judi manob hule jormo longoi, lub gurinei judi sur gorong, tahole senar moddhe dinno ham gurinei guri, pach gongule tulinei mui hebar het gorong battun hi no pem. Bijjonot poribe ar, mor bijjon nei. Te ghor mada lugebar jorot aro dot, tattun ar olode hi goran nei. Ei sanye dukko doja obo, tahole se sibine te pelo. Hingse sitte loi judi mui thang, ihokale mukko dole hamiyebattun nege muge, hingmang gurinei je sompotti hamelo, sini suge hi no ebo. Muk pua, mugot ei pua ji, jigun agon, se pua jigunor doye meye, ami tarare doye meye di no paribong, jormo de doye meye di pattong noi. Pua ji doye meye ami hi no hebong. Ami hode gade, hode hode ami muri jebongoi, manosik hosto pebong. Itto hudumore, babor hudumedi jala, babor hudumedi mono duk peba, ei osanti obo, mar huledi osanti obo, soro hudumedi osanti obo, soro hudumedi osanti obo, jono somajor moddhe ami ekku ekku poja, ei bosta, goru poja ba kukur poja, manuj poja thele, hode gade diya di no pare, sobar moddhe thei no pare. Ei amiyo jono somajor moddhe ekko poran jeye poja dokken obong. Tahole ei je hingse ihokale ami manje je tomar hosto peba, je hingse loi thei nette, te itto hudum ba itto hudum noi de uni, te sitto bai hosto hebo. Tahole calculator sibine te je thelo. Muho okkeno judi thang mui, te mole norogot jebo. Ihokale hoda hoi dongotte. Te muho okken doi, porokal nei, bottomane mor bo lage. Buro obode te bicchej no gore, pire dhoribode bicchej no gore, buro obode bicchej no gore, je sompotti nibe sini arebode bicchej no gore, te je ekkale muri jebogoi. Te siyan gyan sonyo oye, bottomane jai ei jiyan pare muini hor, heyeni gore, goda hoirani gore. Ei sigun ihokale dukko, tara mrityur pore tara manuj ei no paribekkoi, tara tijjok prani oinei, tara jonmo loinei loi, tara hosto pebak. Senotte tumi mile morot ecche, je porobarona din hor, porobarona jemon ei Uttor Bogalahali ekko olode ei hiyongor moddhe ekkubare lebera ada dayok. Se dayokko hiyong protistha oye gurinei erar maranot se dange. Tare sob somoi tare dega jedo, bhikkhu sromon suge duge pa jedo. Ar hi ei suge duge no oleyo ham lagile tare pa jedo. Sei manuccho bibinno hoda sola duli thedele thedele bul bujabujir karone hiyongot tare bondo guri dibe, iyot mui te hiyongot no ejo. Karon hiyongot ejede iskulot jaide lega sigibatte, lega janibatte iskulot jai. Bazarot jaide olode amonottun no lagede jinissan bejibatte, jiyen amono idu nei lagede hini anibatte jaide bazarot. Bazarot gele bejede jinis no nibi, moiyo hinibe goi, te hinibe goi hebatte jinis bazarot. Engla bazarot jai para no, siyen jale. Engla gure jemon moiyo bejon do, moiyo hino. Tahole jaide olode bejibatte, ba hinibatte jaide bazarot. Ei hiyongot ejede olode punyo hebatte. No bujinei nana pura pap gocche, se papottun ei je Buddhore salam gorim boi, Buddhottun bor magi, Buddhore dele monan pobitro obo, sillo palebar mottun mone obo. 1 ghonta ole mo sillo rokka obo, 1 ghonta sillo rokka ole, ar se loge te moitri chitto judi tattun 1 minute o di oi mono bidire, tahole ta onek obokormottun ta rokka pebo, obokormota durbol leda oye ba. Ei kusol kormo shoktisali oye ebo. Aro bhante unottun bornona, bhante unore tun den ekkan tekke, dukko hoda sunibo, onitto hoda sunibo, onitto dukko hoda. Tahole siyanor moddhe monattor hoda, tar aro kusol chitto utpotti oinei, ole mole te sapta mullo. Ponchosil paleba, poran bolar proti, mok pore, nijore janye doye gore, sanye gurinei poran bolar proti tattun doye miyegan tar utpotti obo. Te utpotti ole tar manob jibon sarthok. Ei senotte abri tabri thedele thedele. Se manuj ole bekkune no sinibe. Benne ikko muttor hola ale murubbi, benne ikko boro boro nadi, boi lega age. Manujtuno suno jai, bade dagi yo hon, boro boro na homa mangile homa pai. Aiyo no bedo, boro boro na bade yo homa mangile homa pai. Bana boro boro na bo noi. Tahole boro boro na bade, hintu homa mangibo mangibo, tattun hintu monan bodola guri. Te homa mangine mangine te jodi aro puno puno bar bhul gore, tahole je no obo. Gadi, gadi ebe goi, gadi ebe aro pekot bocche be, aro gadi ebe goi. Din no purebo, to porola ani no purebo tale. Din no purebo, to madi bidiye ni no purebo. Aro gadi tui aro bocche be. Aro gadi ebe goi. No obo. Ei sanye guri sanatte boro boro na otto. Agor hap, age gocche okusol banye. Te nijor mone, pedeleng pedeleng, ei obohela, solasoli gurinei, ba hingse gurinei, luk hingse oggen doi. Joto probar oporad gora oye, no bujilung. Bujjong mui do buji bujoi no gorong. Hono hoilung nei, no jana bade, iyedi, monedi, monedi. Tahole porobarona dine bekku suddo thakko oye oi. Ecche hoite mui, jemon ami sigon thagode bekku, matri gorbottun dekke ami suri bocchei, osuji podedi, bekku landa banda. Ma babe habor subor bine de de obbes jekke guri pacchon. Sekke ma babe nitto hotte wan dide, buji tumi palo, nadin palo tumi hoi paro. Jekke ar hi hobo, sekke ma babottun hine de no pore, nije nije sob somoi sotorkota thaki, hine oporad hade jori no pore. Ei jekke ta porobarona otto, otide mui langa ejo, sudur budur oiyo, more bade dagi hoda, je buji, gurojon borjon, nari o purujone hoda gom obatte, buji nadini, mui no bujong, se ulongo, ulongo ortho, dussilota achoron gore, ba pedeleng pedeleng gurinei manuj bhabe te hap gore, jutilotagan dega de. Ecche hoite mui dole dale habor subor pinilung, aking olung, ebar langa dele jemon laj gore, mon chitto buddho jodi sil sara, jodi somadhi sara, sil sara ek hoda, tele porokal bicches sara, te ulongo. Moron iyo gele, habore subore pini age, ekmatro onitto heye, hoda heye, solasalo adar. Ei je solasalo adaranore olode habor pini diye, hintu tar ajol sompotti mon chittobo porananore olode jorme jorme te hosto de, jormo gore, mare pela, jala pora, te sibere olode habor pini no dilo. Tahole sibe hongibo. Ei habor heye jemon habor subor uri uri saccho, te opobitro dehore ekkan dol goccho. Ei sannye gurineiyo tumi ontor loi olode silo pani loi, pobitro silo pani loi, ar niti pani loi tumi monanore pobitro goro. Ei sibe olode dono midaba. Akkan hi mas lagon hijeni mile muiyo lagon, Uttor Babola alitto. Ei hodon nide ecche murubbi, Doyal Harbari ecche, Gondoraj ecche. Te hodoni. Ar mui hotte te monan bodolile do jen do thik age, siyen do dondo kormo. Te pedele pedele gurinei bili. Hi hon agonne mileun bodi gore de. Ei bodi gore tara ucche hujira diye thamukuyo dibo de, onne hi hono? Sil pala gotte more loinne bari hosto bor pun. Beire be, bile bujire bujire bari hosto bor. Hi honde je age no? Sil jikke somadi jikke golloi. Jahate dono bida bole lang no pai, punyo manuj lang no pai. Ei aro gome agonde de unore bo sai de aro. Ei dadu solo de siye. Siniyo bai noi, parom sogori. Ei sekke soli soli ene ene nilo ba aro dudo dudo olloi de tara. Siniyo je oporad oi. Ei sanye jodi oporad proman pele, mui jekke dugot pele manuchun etton, hissu santi pele manuchun etton, poramorso lung. Tahole mui oporadtan dekko, tare pijiliyo do noi, sange dole yo do noi. Bego dangor sasti olode dondo kormo, sidu dondo kormo oi. Ei, noi jana. Ei, sekke olode ta monan jodi poriborton gori, ecche Uttor Babola ali, murubbigun ecche. Te mo te osubide. Monan jodi te bodolili, ar te no goribo ar. Karon grihi dhormo ekkan age niyom, mile bu agon, mile hoda hoda ekjonottun serbo, morot bu agon serbo. Te morot gune judi hamakkai mok lobatte judi tara icche thai, bari mugo mon oyo. Atte uttom moddom tare ruji puron guri de poribo. Te dukko sukko siyan ta bepar. Judi mok loye buore judi, buani honde puluk tuluk guri jaga, ma babor adomo biline Buddho sastro kormo dega. Ar je milebu nek lobar bari icche oye, tare judi bibhinno karone judi tare bo no de, tahole puro guri pelai ma babor oporad oi jai, iben dinne je proman age. Senotte je milebu nek lobar icche nei, tare hintu bole bole bo dena bodoman oporad. Ei roman do dagire je nonge. Age ikko mile ta suguri dinne hi, bo joto no jai, hiyongot ponjo no de ecche. Te mo ngai ikko jonommo the, te mo te oye, te guardian-e jekke gotton more hi hoba? More nam kolongo tange dile, tara oporad oi jabo goi. Bhante asroy de hoba. Oye tui ja goi ja, hom hobor, ukko loi ja. Tui je hono karone, ekkale, olpo gurinei, je hono milere tui jora bondhon guri goi, ugur oporad oi jiyegoi. Tui tun jodi hokto hor, bortomane tor kormobo sombhoboto poripokko oye, tui ja goi ja bolung, aro hujoli hani hani dire roye aro. Dire roine roi, mone tui ja goi ja no hani, kormo bol pugol loi ja. Ei je noi dilung, ei ekkore sibe, odang iye elo uri. Mitinebor iskulot dottori boitte bodonne se milebore, lobare. Ei je noi se niyom noi elo. Tahole jibe nahi lobar no tar, te ma babore holongo tangi no de. Itto hudumore te beiddon no gore, niti loi age. Sibere jodi bole bole bo dile oporad oi jai. Ar degun, morot puruj jodi Buddho sonnasi obatte chesta gotton, ba sirokumar guri thebatte tara chesta gotton, tarare bole gurinei mugani dinai boroi oporad. Jemon Suresh Kumar dagi, mottun tumi bej sino. Suresh Kumar dagi olode ei elakat age janye odo sa, jere ei elakat tara ekkena bade habore hi jiyondoi. Hoda hoda, abu une edo hadon. Ei subaikkan diye olode ikko Buddho sasonor moddhe nijore nijo mani gorana, hissu punyo loi ecche, ma babore geti kutummore ujjol gorana, Buddho sason tar kayik bachonik manosik songjom onne oi, Buddho sason rokka guribatte ek tok doga jana, sanye punyo loi gelo. Ei subatte hi oye? Bole, bole hujoli guri guri sekke mujaro bidire sidu, sidu thegogoi subatte. Ene ene bola pujol guri, ek bojor ne di bojor no eje gorot. Ene ene bile hamabo more, bola, bola, habor mabo more. Anyo Dhananjay jibo loi, mile sugurong gurinei. Dhananjay bonno loi, Dhananjay bonno loi, mile sugurong guri. Te subatte, bedi sele dege bejara suktan diye, hintu tare belai toyon. Ujjelot pole goyo manuj, dunno porani oge, dunno hebare, sa hebare, bere bare. Ene redi sele dege hana hana gore di nigili no pare. Ei subatte yo jelot tonne duri duroi. Ene kormo sujjo sukko no dege, nirban sukko no dege, kego sukko no dege, ui jelot guri tonne bekkan dege nigili no pare ra. Bejara. Emon dukki ei sot olode Suresh Kumar olode oporad oi jiyegoi, te siyen tara. Bojoman oporad oye. Ei karone tumi mile morot suk santi hobor dekke uo jiro tumi je hono ekkan sujog do, gom ham gotte. Harap ham gotte, jibonor bodole chesta goro, harap hamot jahate te no jai. Jemon hire sora tumi gele muri gelo goi. Ei hire sora ibe je ta bap ma bo pagol, ta bon no pagol. Ta babe osohai. Te lega pora sigelloi, college-ot pore, ekka brainy. Te noi je hamani gori, o, te muri gelo goi aro. Hoda hoda, nije gori do. Ta je se hamani gore de sate, te hoda hoda, tahole tare honna majje, majje bakke holona majje, holona no mare tare. Tare olode kormo boi majje de. Kormo poripokko oine mojje de, tahole. Nije gori do, na bile ta ma bo pagol oye. Ta bon pagol, har ekkena niti dojjo gurinei bidde siginei, ma bore sikke gorana dorkar noi. Ei je karone nije nije jodi tumi horlan thabo, tahole a hamonot goribar hi age, ma babot goribar hi age? Te ta babot jemon ta mukko pagol, jibo dono, ubo arelo, tahole ta babot ikkine era majje bhat gele, bor majje buk majje bhat gele hi obo? Hi no obo tar ikkine. Ei se karone olode buro ole mole sen ekkan monore bujebar age. Hintu boyodo rokto, ei siyen olode dhormo. Te se majje tumi ikku lage chesta guri di, chesta guri guri gom hamot ani bette, gom ham bade. Amar to suru guri jodi harap hamot jai, majje to poriskar guri di. Purbe to poriskar guri, mo bobo arelu, buro gelo ole hoi no paillu, mo mudo bare oye. 10 jone somaje ja goro se molono dai diya, mol pur guri doi diya. Siyen hole somaje hoito jaga peba, je hono indi tumi aggroho peba. Hodar hoda. Siyen jodi prochar no goro, tahole tomar olode je hono jaga tumi sikkito oba, tumi ei jodoba. Hodani ekka monot ragiyo. Karon tomar sasonot jekkene mudo pare, 10 jon hoito tumi huli hoba, pore noi. Hi gottum babulok peilo. Paile tumi kena ani do. Ani no paile mo bone ya. He tui kare liyo mon ya. Mo jahate holobogan noi. Ar he gom golle yu, jahate mona man no udi. Gom golle te hok, bhanye golle te hok, te thake ba. Ei je hole, tobu somaje hoito ekkan hoda hobar thai. Ei ekkan ekkan tumi mile morot, sodro hoda ho, dan do sab tomai duo. Mane do dano hoda, silo hoda, bhabona hoda, bohut hoi dilo, agada baja hoda, jokkor ubodrobo hoda, hoi dena doar ikkine bagi nei. Ekmatro tomar ikkine bagi agede, hoda sunibar ar tomar ikkine bagi nei. Tomare ta sanne bana palon goranan bagi agede tomar. Karon je hodani suni hobo, seni hub hulle hulle hoi dilo. Jemon tumi dukkiyo manuj, ei debeda dokko jaga, dokko kendror moddhe, laga lagi manuj hon. Tahole osajjo gore tumi osajjo goro. Thega boga rung rung rang. Ei jagani tuloi dibar jaga nei. Gom tuli dibar jaga nei ebe. Jokkor ubodro. Tuloi dibar jaga nei. Hol nei bekkani tare. Seni goda madi habi boi ari tin gudi niyalo. Gari hinne. Ikkine soman goillo. Mui pola lageye niyalo no gorong siyan. Ar no gorong hi gaj bikke niyalo. Orthat gaj bebar no gorong. Maj, maj no marong goi. Hene goillo e hamani. Te pach niya, te 1000, te 10,000 guri niya, te. Ikkine olode iye, apadoto. Sire bare bara oye, ei, jore boyere, jor anile, rog badele, mada lugeba, 60,000 manjor jaga lubo loi. Iyen ekmatro, ekkan hoide osaj gore jekke, sadon goro, ei, ekjon judi benga ole, 10 jon uju ole tare, tare uju gorana hono bebar noi. 10 jon judi benga on, ekjon uju ole, se uju boi 10 jon hono benga guri patto noi. Ei, henollai olode mui tomare, tumi jemon tenga hude dinedi, hiyedi ham guri ne guri. Ei, tumi bine hude ham gorolli, ek dage otto hudile ham gotto, te sannye ham guri ne guri. Iyen jemon protisthanore dol goro, tahole te muiyo tomare dol guribar sangotte, tomare tenga hude dine noi. Tomare tumi bagan tuline madi habar dine je, mui tomare dol guribatte, bale guribatte mui no sangor, sibe mui Buddhottun tikke no pang. Ama guru bhante tun tikke no pang. Mui tomare sangotte sil sikke, somadhi sikke, danor hoda, silor hoda, bhabnar hoda, norgor hoda, pretor hoda, tijjogor hoda, durlob manobor hoda, ar bidyer hoda, obidyer hoda, debo debir hoda, ba ei dukko mukti nirbanor hoda. Hoini hoi, tomare hono mui bale guri parong, chesta gorongotte. Ei jemon tumi jeni guri dile, jeni jeni goro, na noi je olode pedabo bile hul hul oi, hul hul oi, na dukko pai. Teneneng, teneneng guri ne guri. Ei je tumi olode hul hul oi, nanan olode mor. Jodi dewale hi mane dol oye, mas biret biret mas. O, ore ekkan tulle de. Sini olode tar olode naman. Hintu haman olode tomar. Punyo oye de tomar. Ar rokka guri paiye, ei punyo gani loi tomar ihokale hintu santi diye, aro firi ebo, bhobissotedi, bhobo songsar, ei dugottun, aje no dera suk, dhoni suk, ei moitri suk, ar nirogi suk, boli suk, gyano suk, buddhir suk, kusolor suk, ek ek hoda. Ei gyani manob manobir suk, debo debir suk peba, ba poroborti bek punyogani, happani na joinei, punyogani egottor oinei, punyogani hoi oinei, obidde trishnare hoi gurinei, pap punyottun mukto, tare hoide tumi guri hor, hoile hoi donga dokke, ei dai guri hor porjonto, hoi paribe ei punyo loi. Jemon tumi jeni golle, ei ede tenga di, ekkan jinis bhumi hombol nosto no obo, ar hidi jol, jore boyere sini ni no paribo. Hintu building eni bhumikompo nirapod noi, hono seni gorani boyerot hono nirapod noi. Eni boyerot nosto oi pare, bhumikompo eni dole puri pare gorani. Hintu ekkan jinis nosto no obo tomar hi, eni nosto oi geleyo. Je punyogan sroddha chitto loi, je punyogan tumi agudi agudi, dhormo dhormantore suk santi, ei mongol obatte je hamani goro, ei je punyogan ekmatro dehogan muri jebogoi, punyogan tomar thei jebo, sei punyogane aro pobitro dhormo sahajjo sohojogita guribo. Sigon gurore jemon ei gurebe manuj tara goron, ma bap, bap bei bon tarare ragan. No ragele sigon gurogun olode amiyo no dedong. Sigon olode ami agunot puri nei, pani dam nai muri dedong mui. Amare gurebe manuj rage nugoi, ei bojo bojo moye de, heye di bojo bojo moye di. Ei putro poran bolare olode yogo prokar. Ta dole dale ragai di ekmatro kujol kormo. Ei kujol kormobo saye dokke guri khai. Jormo jormantore punyo golle punyo suk degoi, pap ham golle olode dukko de. Ei je olode punyo tomar bhumi ombol nosto no obo, boyero nosto no obo, e bojor jemon dala lagela. Be angara dagi, mundujje dagi habi dile ai. Habi dile udinei ekko ecche mili, ei niya bana bile thai iyen Jumabad otte noi di. Ei sombhoboto Dusurittun obo milebo. Ui bor bor oye oi de Somirono soribo obode sombhoboto. Dusuri. Ui mili Somirono sori. Te Somirono mukko ecche. Hoide hani bodol ta sori dina hor bande. Motte tor hi olo aro. Hotte agedi hoide nekko hoide corona oine ekko kom oye hor. Te hoda ro oine. Aro hoide mama hoide danan hoide hadi gori dedo. Mui hoide pani doi debi. No atto na no. Danan bile hamri no dedo. Aro ekko de pani bodol lo. Te mo hi bujolo? Unurune danan hamri dedo. Mor angulo pani guri dena. Ei, iye, pani eno angulo guri dena. Maje dui tara, unurune dui tara, ham no ham, ham no ham lao. Ei dokke noi oide manuj undo. Ei, ekhane jol jol rokka oye. Tahole ei je punyo hamre di no paribe, mama gojje punyo gan, se punyo hamre di no paribe. Ekmatro olode tumi dan dolli, ghor bari tuli, ei podda thik gori dongor, bagan bagi tulo baje dongor, gorib manjor kormo songsthan batte, siye no, moriye de jamala, moriye de mongol. Uju gori hoda bole, iyeni kono mui noi, iye noi, iye hoda hoda, moriye de jamala, moriye de punyo ba ekkan asabadi, ami santi pebo, dole hebo, moronor pore ami suk obo, ole ole sorgot jebo, ba gom dejot jonmo lobo. Asabadi tomar, mui jamala guri peleyo, sare, mui jamala guri ne guri, onek din sadoni guri ne guri, manuj judi siloban guri paro, nege muge doye gora guri, onyo poran bola proti doye beye, bude guri tuli di paro, te ami ye sompotti eni, rokkhonabekkhon jodi gora, gora jodi mon manosik gori tuli di paro, tahole mor ret din mui sadoni gora nai, mor pokke iye dukkojonok noi, orthat ami legi mor hoda noi. Siyen olode mongol, poran bolatte mongol. Baji ba hoibe di, dile purogane lage. Ta hoibe di baji, ei je dada hode, se ekkena manuj tare hono line guri paronge, ekkena thangotte, jemon bhante. Boyos jagode bohu chesta gocche, Bhogobane hintu sikke no pedo. Mui do kani guri no patto. Ek lombor olo, ei Buddho amar ek lombor olo yo. Bortomane Changma jador olode, ek lombor olode mukti pot dege diye, didi buli pot tangare haje diye, pot dege diye olode amar Guru Bhante. Ei senotte Guru Bhante gelo goi. Manje mone gocchon, Bhante hajar hajar bojor thei paribo. Hintu ei poribar jotno guri debo Bhante. Are hono ekkan ei moitrigoto, moitri loi utpotti oye sanye mile morot guri tuli para no jai. Te dole dale danor ortho bujiye, silor ortho bujiye, bhabonar ortho bujiye, mile morot guri tuli para no jai, haloyo thebo Bhante yo. Te indi boi boi indi indi bejai jallo. Senotte Bhante onek hosto guri diye, te muiyo nischit hoi pari muri jemboi. Te ei muri jemboi, te se muri jebar age ei hoyekko bojor adi maramot bolabot ekka ugure ekkena hamani guri di jangotte. Te senotte sombhoboto 11ta bajalle, te ekkene tumi jeni hollo, henjan hodagani, henjan babu. Te ekkene tumi dole dale geni oi paronne chesta goro, te buddhiman oi paronne chesta goro, tobe ekkene geni olode ei nada majjo jaga hodo goro, sonar ubo luge doi para, ikkini geni gyan buddhi pujor lole, se tore gubor bhabe raga poribo. Te gubor bhabe raga poribo, tui geni, tui pondit, jono somajo ham otiritto guri paroi. Hobor pele majje tore ubadi ekkan dibe. Ubadi dile morono talikko dilekke tore. Uju guri hodo gele tore morono talikko dilekke. Ikke ubadi bana, daitto bana olode punno buli ek group oi jebo na. Ekka uju guri hodo gele. Ei je gyan buddhi, hola buddho. Ei ujuno delo dul hebar buddhi kine olode daitto bana. Ujuno delo dul hebar ekko olode tali. Ei je nakke mui tumi ronge, member-o tarang, chairman-o tarang, MP tarang, tiburu, tiburu, tiburu ronge mui tara indi. Iya, ihi, e sot batte he batte sare nahi, mana na dele, e je no. Aro guri batte je neke. An ole to, Huru jora ei punyo loi, maj diye punyo loi, sugor habiye punyo loi, ono murubbi noi. Murubbi ekka punyo bole. Hintu bortomane murubbi jana olode tegeletto duglo na. Ei more tegeletto. Te jao, ar je jar jen bile soba. Ei nigille doda dile hono din no somai goi. Dori bole hore de, dori no somai goi. E de gori gori obiye. Pai ya no oile obode. Te sekke motom na. E murubbi ok, abi ok, dukkan goro, milai nenglo, morode muklo. Je je gottodak, e somajot jotilota no odo, etor moddhe bisringhola no odo, ihokale omongol no odo, porokale omongol no odo. Te ayu huro oi, tabo poribokko, te sot jebong, osubide nei ar. Te moronore dhurinei, hi oi, hono moronotto rokka pedang noi, moronore dhorele ek lombor, ei sil somadhi progga asroy tara lobar. Trirotonor, Trisoronor asroy loinei, tara dhyan sadhona di tara ogrosor obar tara chesta guribe. Te ikke dao, beji aro tomar, ei hine do danor hoda ba silor hoda gelogoi, beji olode tomar probarona, homa magana. Te gelle probarona do homa maggo, ar je manuchun tumi ekka monot rago, belle no hom siye, belle ekka guri hoi dong, sej guribar age, je manuchun hiyongo sire je mile morot agon, jemon iyot Puruno mukku, sroddhaban jaiyo, Purunore di dagi manje mari peladon noi, ei hojoli guri guri je tara gedon Purunore. Tahole ei je guriso, Puruno mukku, Purun tai kobiraj, te olode ekku kibiraj raja alti unottun boro hom noi, Puruni alti. Te anye alti manuj. Hiyongot nana huduar boiddo edon. Ei, bhante idu edon. Rogi sikitse guribatte edon. Bhante idu manye sirebatte edon. Ta gorot thayo, Purune batte. Ta bola ibot hoide. Tattun ikko thali, tattun ikko montro, tattun ekko daru sini lode lode, ikkini poschim heda marat, ebe tha oye oye ikkini. E tha oye oye hodar hoda. Jenor moddhe, je huno dukke manuj, huo agon, ji agon, Dhaka agon, noi bidesot agon, lega pora sigodon. Te tara lega pora sigodon, tara jottun hi gottonne? Judi bele ele, hi hon edon, batti jalanni. Batti ekkena ham goronni. Sigun olode hidi? Mar hikkiye. Puruno jigun, jingani hi odo dega no gelo. Puruno mukkore adamottun indi hi hon hamot edon mile, nana adamottun hi hon hamot edon. Puruno mukkore ei jabot hamot ette dega no gelo. Te hadigunore padede te dega no gelo. Te bile Jogasiddhi Bhanter bhokto. Hirong jaga noi tola tiya gunuan. Ami Hirong sobhapoti, headman babu hoite, ar Santosh chairman elo holonge. Sei jaga no onek hali mali mindi ai thagi. Hoto besa. Sei jaga ami hinilong. Bibhinno iye gurinei hiyongo bidire porelong. Sei jaga ami gonno tuli hali ragebo. Te hudo hube goi bai gunno ma hudo, hudo hube boitte. Gado hudo hube liu hubi ha. E goro hudo hubo boitte de, tada hati o gorang. E bike haj bola niya tu. E gori soy boitte ekmatro Puruno mukkor karone. E Puruno mukko te dosto ban noi. Dosto ban ek pokke ebo. Dinyo tu odi dibande dhormo din sini age de, bike da dosto ban. Beni boitte luni bai. Amano ta go de ba. Are de hokke, odi jora dinyo beni boitte age noi de. E siyot age de, de dine sigon hoda hoye de noi. Horode ode, noi belle ta de gai gai. Ebar to mullo hoyonge, aro jodi gai gai eke, sanni gurinei. Hospital-ot bhorti oibe boi, Purun, Purun. Te hene bhorti oibe je te bhorti. Karon, bekkune sobar moddhe ebar te kaya hite. Ar mon olode, otirikto olode hudura. Se moddhe, sedanne gurinei probarona golle yo, probarona kormo thangare rokka no pai. Bujile hodagan, rokka bedon na kakke. Karon, antorik bhabe te probarona te no gore. Kormo bol lagile no pare. Probarona gotto gele kormo bol bidde gora pore. Ei senotte olode hi ar gotto? Ei dibe ekko manuchor hodani udede. Ei senotte tumiyo ecche probarona. Te homa mago, homa no mago, te ta bektigoto bepar. Te monan pobitro gorok no gorok, te bektigoto bepar. Te tomare ecche hoi dilo, te je noile hujuro hamani de te gore. Gorinei gori, ecche gori nari jibon. Raja ji oleyo nari olode ekko sagor. Sagor te olode. Tara hintu morottottun de. Ongo pottonggo ba milebo, tattun osobai. Mile, oine no jaga. Mile dokke osobai nei. Te osobai jinghani, nekko biye alsi. Aro. Tahole se osobai jinghanittun te jahate rokka pai, tumi ei probarona dinot thakke ekkena ekkena bor magi do. Bujile hodagan. Te pele bhog no pele ni, tumi ekka bor magi do. Karon iyeni honna gore. Dole degede tenga ulle mile thurmo mukkoi gore. Ai na ma. Gome reni sele mar somme de ta pedo bidire mar. Bujile hodagan? Degede tenga ulle milebo. Orthat ogyan. Ogyanor karone agole gode eto guno akko nek loibe tobo. Purnore jodi ragi no didung, amakke nek loibe tobo. Ekkune oi jani diye, oi dino hodagan. Tahole aro jodi sanye durghotona ole, hiyong jodi hejidi, tahole somajor jodi birod ham goide, mui ar hoda sugori gori dimni, no dim dogan. Kiya? Okritoggo proman pele uwa no gori dide Buddho. Tare doye gorana, uwa no gorana hoyede. Mui do sari baje tare, hur hur ai, to hijjele to mui no dim. Uju gori hodo gele, sanye okritoggo ole. Tai ke dao. Toruno mukho dokkila, hono mile, hono morot, jahate tumi no, ekkena sotorkota theba. Tai je hoi dilo, tai kine dao, odit hoite bortomane, suk santi nirapotta pebatte, nana jagar moddhe ham goror, hiyongot, iskulot, hatton bitton guri hor, sei duk dugottun jate ajur oi no paro, odit bortomane ta punyo golle, ei punyo loi tumi bor magibe, ami ekmatro kormo pholor proti biccheccha monor moddhe bari ejo, sil pale pare para, monanor moddhe poribarot, adamot, somajot, dejor moddhe sil pale pare para, mile morodor mon manosik guri udo, ar hidi, ar pale pale poribar ekkan guri udo, adam somajot, mon chittor moddhe pale pare para, upojukto biccheccha bak guri udo, guri udine, odit hoite ja hissu tumi bhul onnai oporad goccho, odit bortoman punyo loi sini bekkani durbol oi jokkoi, ba pure dok, bortoman hoite tomar onirban kal porjonto iyogal, porokal, sero bai dugon no diye gurinei, trishna hoi noi porjonto punojonmo jot hoda jar, jahate dhoni hul, raja hul, ar protirup dej, gyani buddhi, kola kujole poripunno, nirogi, sastho poripunno, einei tumi debor suk, manobor suk, manobir suk, debodebir suk gori, poroborti jahate bek ogyan obidya trishna hoi oi, punojonmo nirod oinei oi tumi kujolo kujol dhongso gurinei, orohotto phol lab gurinei tumi jahate mukto oite paro, ei ashirbadtan dinei debotagan thum guri dilung ebot.